Nous roulions dans des trains au long cours, penchés l'un contre l'autre, sur la dure banquette de bois, bercés, sans autre bagage que notre amour et le sac de montagne en cuir de nos souffles, aux bretelles longues et usées, contre l'épaule creuse et la poitrine. Tout le temps je te répétais la même chose, que la montagne est belle entre tes seins. Je ne comptais plus, depuis longtemps, les poteaux télégraphiques qui se perdaient à l'infini. Tu pleurais parfois quand je rentrais ivre d'une bataille perdue contre moi ou en colère contre celui qui ne se révolte plus et meurt, assassiné. Alors tu te taisais, farouche, sous tes jupes de cotonnades indiennes, et ton pull trop ample et noir. La peine qui dévaste, et la peur de ne donner pas assez quand je venais laper ta bouche comme le chat perdu son bol de lait frais à ta lèvre. Il y eut un temps, l'emmurement muet, des accès les plus secrets de ta panique, l'écouvillon brutal de la parole et le retour, comme les sous-marins font surface au milieu du bouillonnement d'amour. Il y eut nos morts, les tiens et les miens, dans l'aïeul fragile de la douleur commune. Il y eut le lierre rapide des enfants, sa houppelande épaisse à nos épaules l'hiver. Elle écrit, dit qu'il faut, que ce n'est pas facile, mais que sans ça, le soleil est un soleil d'automne sur un lit de feuilles mortes, où rien ne pousse. Elle écrit, me fait lire, et je frissonne comme l'étalon à la barrière qui vient chercher la main qui s'imprime légère sur les naseaux et caresse l'encolure. T'ai-je déjà dit cela que je ne dis qu'à toi, tandis que l'homme prépare et passe au karcher de la mémoire le sang promis aux abattoirs? Le café coule, la nuit recule, l'aube grignote la biscotte de l'ombre. Et je compare debout à la fenêtre le lourd remugle, la cicatrice étoilée encore chaude du lit où nous dormions, avec l'encens humide du monde. Où tu surgis chaque jour comme un jardin, promis aux voluptés tendres de l'étreinte innocente d'un « Bonjour mon amour ». J'ai de la chance, malgré tant de mes poèmes, de te savoir en colère contre famine, guerres et persécutions des plus pauvres, et qu'à l'enseigne du poème tu apprennes à tes élèves à reconnaître la beauté des choses, le chant qui rend l'âme libre et les corps souverains. Les femmes t'aiment et les hommes, restés des galopins aux chaussettes trouées sur les chevilles, à cause de l'amour si difficile. Ton pas dans l'escalier tranquille du vieil immeuble de Montmartre, où nous vivons parmi beaucoup. Ta façon de tourner la clé et nous, qui nous levons d'un bond, tous deux, moi et le chat qui dormait. Et jusque tard le bruissement des pages lues sous la lampe de chevet, tandis que je m'approche pour éteindre, que la pluie tambourine de l'ongle contre les vitres, et qu'on entend passer les avions de ligne clignotants, des loupiottes qui foncent vers l'obscur. Elle aime la feuille et l'arbre, le tronc aussi, l'œil, le regard, et même la paupière. Elle l'aime parce que d'autres ont tant besoin d'aimer. Elle aime la mer et la rosée, tout ce dont la mort ne veut pas, qui s'éloigne et qui danse avec l'osier qu'on tresse parmi les vents sauvages qui ont des anses d'arc-en-ciel, des ailes d'ange, tombées comme des pétales, bien que les anges
on ne les voit jamais.